Tere tulemast koos minuga aktiivselt streikima. Streigime ühest küljest rumaluse vastu, teisest küljest aktiivselt streigime pooliku streigi vastu ja kolmandast küljest tänane tekst streigib inimeludesse kergekäeliselt arvutimängulikult mõrvarlikult suhtumise vastu. Meie teksti pealkiri on Killer Shakespeare tappis Marioni ja Freja. Selle teksti loomisel õppevahendina oli minu inspiratsiooniks ajakiri Imeline ajalugu. Ja selle teksti kirjutasin ma sel ajal, kui me veel arvasime teletoodete tarbijatena, et päriselt stsenarist Mihkel Ullmann kirjutaski Marioni ja Freja tegelas kujud, ehk siis Kadri Adamsoni ja Elina Reinaldi seriaalist välja. Pärast selgus, et mängulises võlus oli siiski surma mängimise mäng. Paljud inimesed jõudsid alla mitu nädalat veerimeeni pist ja väga šokeeritud, et nende lemmik toode muutus kurjemaks kui kriminullid ja sõjafilmid ja sõjategelikus päriselt on. Väidan oma tekstiga, et seesuguse antiigist alanud naudingulise tapmise traditsioon on juurutatud kollektiivse Shakespeare'i poolt. Ja seepärast ongi teksti pealkiri Killer Shakespeare tappis Marioni ja Freja. See sõna näitab ühest küljest meil tõsiasja, et teravaid väljendeid me armastame laenata teistest keeltest. Me istutame need alaliselt eesti keelde, nagu olekski oma. Killer eesti keeles on tapja, mõrvar, roimar, hukkaja, timukas, eluvõtja, üks sõna. Ülesanne on lihtne, korrasta kirjavahemärgid ja kokku lahku, kirjuta numbrid sõnadega, kirjuta, kuidas tajud sina surma raamatutes, filmides, seriaalides, suudad sina samastuda suremist mängiva näitlejaga, milliseid seriaale vaatad, kuivõrd seal toimuva isiklikku puudutust tajud. Teate küll, et me manifesteerime, visioneerime ja paratamatult televiisorist või arvutist meie tuppa saabuv häälestab ja meelestab meie argielu. Kõigi minu õppematerjalide originaaltekstid, kus on sees kirjavahemärgid ja kokkulahkud, loodetavasti õigesti, asuvad kodulehe küljel abramihobulausujad.ee ja rubriik täpsemalt on Kati lood ja laulud. Õppematerjalid on kirjutatud lähtuvalt Eesti Vabariigi õppekavast arvestusega, et kõik ei jõua ja ei saa kohustuslikku kirjandust nii palju lugeda kui peaks. Ma lugesin ära. Nii siis, neelame päevast päeva. Tuhandet üht, nii kirjutamegi ja käänamegi, mõrvalugu, üks sõna, muidu oleks mõrvalugu, aga žanr on mõrvalugu. Nii uudiste, koma filmide, koma raamatute kui seriaalide valimikust, nii kui ka konstruktsioon, milles kui on ilma komata. Oh! Koma, mis nooblid mõrvad midsommeris, koma, ah, koma, kui kodune kätekas. Käteka paneme jutumärkide sisse.
sest ka lühendina on ta pealkiri. Mõtte kriips või koma, kuidas eelistad? Kätekas koma või mõtte kriips? Koma! Kui stiilne Hercule Poirot ning mahe, mis mabel. Pange tähele, hashiga lõppevad oh, ah, näh, aitäh, kah, voh, sõnad on ühe haaga. Agatha Christie ja Earl Stanley Gardner ees, koma, Ullman ja Haragla järel, koma, on mõrvamotiivide üks sõna ja sidekriips mooduste, ehk siis mõrvamotiivide ja mõrvamooduste genereerimise geeniused. Surm on elegantsetes valgetes kinnastes ning juhtumeid koos mustade looride ja kõditavalt õudse vaibiga aina valgub meie tarre, koma, perre ja verre. See siin on nüüd stiililine taotlus. Meil on olemas ka pikad sisse ütlevad vormid taresse, peresse ja veresse, aga pigem me tajume sõbralikuna seda, kui jõuluvana kõnnib tarest taresse ja perest peresse ja ajab vorsti keresse. Nii et see rrr-värk on eesti keelele omase animismi, häälitsuste, häälte, helide, emotsioonide väljendumine irmsas põrinas. Alguses oli sõna, koma, mis käivitas kujutluse nii raamatut lugedes kui lugusid jutustades. Ühest küljest on siin tegemist viitamisega pühakirjale, niimoodi algab teatavasti Vana Testament. Teisalt tõepoolest on olukord muutunud, kui meile on juba kirjasõnast valmis tehtud film, seriaal, visuaalne, heliline toode, siis enam ju kujutlusvõimele väga palju ruumi ega kohta ei jää. Film võtab kujutlemise tarvidust vähemaks ning seriaal saab osaks suure aaliast, koma, mis tõttu, kokku, leinad lahkuvaid tegelasi nagu pereliikmeid üks sõna. See on terve peatükk, ei ole kehaosa tükikene peatükk, vaid peatükk üks sõna, koma, moodsa sõnaga moodul, koma, nüüd me eraldasime ära kiilu võimlauses, ühtlasi paneme sõna moodul jutumärkide sisse, sellepärast, et meil on jutuks sõna nagu sõna, moodsa sõnaga moodul jutumärkide siis, koma, näitlejate haridusest, koma, kuidas tulla toime draama ja tragöödiaga nii, koma, et need oma enese hinge ja elu ära ei varjutaks. Surmaga paratamatult päris lõpuni ikkagi ära ei harjuta. Selle salakavala üks sõna, killerkunsti, kunstiliik üks sõna, esiisa üks sõna, on ajakirja üks sõna, imeline ajalugu ilma jutumärkideta on meil perioodilised väljaanded, nii et imeline ajalugu ei ole jutumärkidega. 2023. Punkt. Punkt teeb numbrist järgarvu. Ja ainus juhtum, millal me kirjutame punkti numbri järele, ongi järgarv. Absoluutselt ainus asjaolu. Aasta 4. Punkt. Numbri andmetel kollektiivne autor koon nimega üks sõna Shakespeare, koma, William Shakespeare, koma. See on parafraas Bond, James Bond.
mõrvas rohkem kui 250 inimest, kooma, kasutades oma ohvrite tapmiseks maohammustusi. See on meil kindlalt üks sõna selleks, et ei oleks maol hammustus. Ja siis veel kahe tähenduslik ka kõhuorgan, eks siin hammustab. Ei, maohammustus, üks sõna, asi selge. Koma, unevaegust, üks sõna ja kõrva palatud mürki. Ühe shillingi eest ka lihtrahvale, üks sõna, kättesaadavas, üks sõna. London Bridgest üle Thamesi lõunakaldal, lõunakallas üks sõna, teatris Globe, lämmatas Otello mõnes lavastuses oma süütu naise padjaga, koma mõnes kägistas kätega. Sõna Bridge puhul näete, kuidas ülakoma kasutatakse selleks, et kirjapildist erineva häälduspildi järel liita pärast ülakoma sinna sobiv käändelõpp. See on arstide väitel mitu minutit ülimat jõudu võtta füüsiline töö. Ei ole nii, et 5 sekki ja done. Tegelikkuses on see 4 minutit ka mõnikord kestev võitlus. Nii kaua peab oma elu eest võitleja vastu päriselt. Troonile pääsemiseks tappis lihane vend Hamleti isa, koma, valades talle mürki kõrva. 1597. punkt aastal kirjutatud Romeo ja Julia, jutumärkide sees, teose nimi, ja eesti keeles algavad jutumärgid alt. Alati ainult alt algavad. Pakub Romeole mürki ja Julia pussitab end tema surnu keha, et ei oleks tema surnu keha, siis kindlalt surnu keha läib üks sõna kõrvale. Pärast seda on erinevate maade keelatud armastuste hävinguid samal kombel vormistatud ja liigitatud. Egiptuse kuninganna Kleopatra suitsideerus, endale suunatud tegevus, väljus, suitsideerus, emigreerus, on U-ga teisele suunatud tegevus, on I-ga, emigreeris. Maomürgi üks sõna abil, koma. Kui ta koos Markus Antoniusega kaotas Rooma kodusõja Octavianuse vastu. Ja algab otsene kõne ehk tsitaat, mis on tähtis ka sinu kirjandites ette nähtud komponent. Algab alati meil otsene kõne siis niisuguses lauseehituses kooloniga. Nii siis. Octavianuse vastu kool on jutumärgid algavad alt. Kelm, koma, tapja, koma, tule. Sellepärast nii palju komasid, et see, kelle poole pöördutakse, ehk üte lauseliikmena, küsib koma mõlemale poole. Suu terav hammas päästku hoobilt lahti see elu keertsõlm. Keertsõlm, üks sõna. Koma, vaene mürginar, koma, nüüd kurjaks saa, koma, tee lõpp, jutumärgid kinni. Niisuguses süütus enesetapja lauses on muuseas 2 märgilist sisulist tõsi asja. Esiteks lasi Kleopatra ise puuviljakorvis endale selle ülimürgise kuningkobra buduaari tuua, aga ta ei pea paljuks sõimata ja solvata õnnetut looma kelmiks mürginarriks vaesekeseks. Ja teiseks ehk inimlik üleolek teiste loomaliikide ja teiste eluvormide vastu väljendub selles, et ta käsib, Kleopatra käsib saada maol kurjaks.
Kuitenkin nyt empaattia että selle vaese väikese Rooma ja olukorda puuvilja korvis ta kaitsepenas tai saakurjaks ka saaklooma või konkurentti või järglasi ohustavat lõvi ega põtra ei saa süüdistada kurjaks saamises. Ta on kaitsel. Nii et juba sajandeid on meil siin ikka olnud inimene enda arvates looduse kroon ja kõike teadnud tulemus on näha akna taga. Ja. Kuningas Liiri surm südamevalusse, üks sõna, on realistlik ning empaatilistele inimestele niidutav, koma, et rahvas nõudis ellu jäämist, üks sõna, nii talle kui tema tütrele. Ikka see nii kui ka ilma komata kui. Samuti on unevõlas üks sõna, nutisõltlastele üks sõna või närvinõrkadele üks sõna, tuttav teema Lady Macbethi suremine magamatusse. Mõttekriips, hea turvaline kirjavahemärk, siia sobib hingamispausiks väga hästi. See on temal tingitud. Sari mõrvadest üks sõna, koma, mille paljastamise hirmusta ka harvadel mikroone. Mõtt ühikutega sõnad ongi alati sõnad mikrooni, gigaloll, mega äge. Need on alati kokku kirjutatud liitsõnad. Mikroone hetkedel ringi tuigub, kindlasti jääb lahku. Katsed tõestavad. Koolon, järgmine osa lausest, selgitab, mida esimene väidab. Rotid surevad pärast 14, koma, inimene 11, magamata, ööpäeva, ööpäev, liitsõna. 15, üks sõna, magamata ööd, koma, laulab Ines. Me võime panna või mitte panna see 15 magamata ööd jutumärkidesse tsitaadina, aga võib jääda ka parafraasiks, refereeringuks ilma jutumärkideta. 15 magamata ööd tähendab seda, et see armunud naine pidi järelikult päeval magama, muidu ta ei oleks ellu jäänud. Verepilastajast üks sõna, periklase. Tapab Shakespeare välgulöögiga üks sõna, ehkki statistika andmetel, koma oli ka, välgulöögiga koma, ehkki statistika andmetel jääb 90% tabatutest ellu. Inimese palja käsi üks sõna, tükkideks rebimine jääb lahku, kuna tükkideks rebimise ees on laiend. Palja käsi. Palja käsi tükkideks rebimine ei ole võimalik, nagu Julius Caesaris, ning karuga kaklemine, talvemuinasjutus. Talvemuinasjut on meil kõik kolm sõna kokku jutumärkide sees. Talvemuinasjutu kombel pöömimaa mererannal üks sõna võimatu, koma. Kuna see piirkond, üks sõna, Tšehhist on keset, maismaad, üks sõna. Me teame, koma, et lapse ootel, üks sõna, näitleja auks, kirjutatakse telenovelades, üks sõna, sõpradest jutumärkide sees, õnne 13-ni rasedaks ning seejärel üks sõna emaks. Õnne 13, nii vaadake nüüd kirjavahemärke esiteks jutumärgid, mis esimene on all, teine üleval. 13 järel tuleb käände lõpp, mille eraldame site kriipsuka. Ja nii on. Kui kauaaegsete üks sõna armastatud seriaalide võtmetegelased üks sõna surevad, koma. On kaks võimalust. Koolon, leping lõpetatakse, koma, näitleja
suuripäriselt. Piir selle vahel, koma, kas suuri inimene või fiktsioon tegelane, fiktsioon tegelane, üks sõna, hägustub. Ühest küljest ei maksa inimese elu skripti ohvrina midagi, koma, teisalt leiname päriselt. Väga mõistetav on, et sõna skript on tulnud kõnepruuki kohmakate sõnade stsenaarium ja käsikiri asemel, nii et skript on täiesti kodustatud sõnakesekene. Skripti ohver on ka täitsa tavaline tegelane. Minu stsenaristi missioon on üks sõna, kolme hooaja, hooaeg üks sõna, jooksul sündisid õnnes, lühikujul samuti, on seriaali nimi jutumärkide sees. Sündisid õnnes veebid, hiljem surid, Kaljo Kiisk, Evald Hermaküla, Hellereet Helenurm, Lembi Tulsak, Aleksander Eelmaa, Väino Aren, Silvia Laidla ka rahu neile kõigile. 35 aastat tiksunud story, kirjutame kahe hooga ja iiga, mitte y-iga. Storytelleriga täpselt sama lugu, kaks ood ja i. Story rollid Hannes Kaljujärvele koos tema kaaskonnaga üks sõna ning Andres Dvinjaninovile külgnejatega on olnud kaua mängivad üks sõna. See on kujundlik võrdlus kaua mängiva heliplaadiga. Teate küll, vinyl, moes jälle. Ka siis, koma, kui pole seebi püsitarbija, püsitarbija on üks sõna nagu püsikorraldus, püsiühendus, ja seebiks nimetatakse seriaale selle pärast, et ta on igapäevane nagu isiklik hügieen. Seebi püsitarbija, koma, puudutab võtmetegelase üks sõna, surm, samamoodi üks sõna, nagu mõni õnnetus või katastroof, koma, milles ohvrit teab keegi, koma, kelle šokk ja valu läheb sulle korda. Sihtgrupp üks sõna on vapustatud ning neid lohutab vähe, koma, et Mihkel Ullmann kirjutab tapetud tegelaste asemele ohtliku lennu, seriaali nimi jutumärkide siis, ohtliku lennu Elisabeti, koma, kuna kartulid ja apelsinid jutumärkides, ega pilvede all jutumärkides enam ei sega. Ja ning ega või nende ette koma ei käi. Kartulites ja apelsinides mängis Elisabet Reinsalu psühholoogi, kes liigitas naised kartuliteks ja apelsinideks. Ilmselt ei mäleta, sest uued seriaalid tulevad peale. Pilvede all seriaali viimast hooaega salvestati ilma režissöörita rahu sulle, Toomas Kirs. Võib-olla üks sõna. Saab ka Matvere taas seebitööd, üks sõna see seebitöö, koma, sest erakordselt üks sõna nõrga sarja armastus, jutumärkides siis, sorry, on nõrg, poolel teel jäi tema sõit surma läbi seisma. Millega me tegeleme, koma, inimesed? Puhake rahus, koma, Freja ja Marion, koma, igas mõttes. Freja ja Marion on siin lauses, üte, seepärast komade vahel, faktiliselt väidetavalt äratati nad uuesti ellu, seda mängu oli vaja. Ja see on nii elegantne, eks ju, suretan, äratan, käratan, säratan, nagu ise tahan. RIP on inglisekeelne lühend, rest in peace.
Eestikeelsed lühendid on meil alati ilma punktideta, nii siis, kui on meil väikeste tähtede lühend, kui ka siis, kui on suurtähtede lühend. Inglisekeelse lühendi puhul me kasutame siiski punkte, et saada aru, et jutuks on just see lühend. Sinu vaba valikallis inimene on, kas sa loed originaalteksti koduleheküljel abramihobulausujad.ee, vaatad järele sealt, kuidas need kirjavahemärgid meil seal just olidki nüüd ja kokku lahkud. Või asud kohe oma teksti kirjutama, oma teksti kirjutamise juures. Tead, mis asi oluline? Sinu käed, et sul kujuneks ja jääks oma isiklik käekiri. Et sul püsiks käte ja peaaju ühendus. Et sul oleks ka see käsitsi kirjutamise oskus elektrikatkestuste potentsiaalse off-grid maailma ajaks. Kirjuta ikka aga käsitsi. Ja kui su käsi ära väsib, siis tead küll, selles käes on sul tohutu kogus ääretult tarku kõõluseid, lihaseid, liigeseid. Lased käe alla poole, raputad teda, päriselt lõdvestad, nii et on lõdvestatud. Kohtumiseni käsitsi kirjutamas. Kõik aktiivstreikijad. Streigime aegelt masinate vastu. Musi!